гаф гузва Батманов Владик Нафирович, руководитель лезгинской секции Союза писателей Дагестана, член Союза писателей России. Квез виридаз салам алейкум, гьуьрметлу ватанэгьлияр. Заз лугьуз кӀанзава хьи, зи уьмуьрда пуд суварин югъ авайди я. Сад дидедин хайи югъ, кьвед лагьайди Ватандин ЧӀехи дяведа гъалибвал къачур югъ ва пуд лагьайди хайи чӀалан, дидед чӀалан суварин югъ. Заз квез виридаз къенин шад суварин югъ мубаракиз кӀанзава. Къуй Аллагь гьамиша чи гьар са касдин мецел дидед чӀал алаз хьурай. Гьар са касдин рикӀе авай кӀанивал хайи чӀалахъ авай са чӀавузни квахь тавурай, я Аллагь. Заз лугьуз кӀанзава хьи, инал рахай гьар са юлдашдин гафарал за къул чӀугвазва, эхь, Нажмудин муаллимди къейд авуна, акъатзава ктабар, литературадиз талукьарнавай, гьар са писателдин кӀаникай кхьизва биографияда, ам Махачкъалада яшамиш жезвай чкадал миш фисай хкудна яшаз жезва, кхьизва. Гьелбетда, ихьтин кӀвалах яз рехъ гана кӀандач. За яргъияр ийидач, гьелбетда, къенин юкъуз чун гьар са касди къейдна кӀанда хьи, садрани жуван дидед чӀални рикӀелай ракъурна кӀандач. И мукьвара Лезги газетдиз Мансур Куьревидин макъала акъатна, гьанани, гьелбетда, чӀалан месэлаяр къарагъарнава. Гьар са кӀвалахди, гьар са касди, гьелбетда, чӀалан михьивални хвена кӀанзавайди я. Амма алай вахтунда чаз чизва, бязибуру хизанра дидед чӀалал рахазвач, амма куьчейриз ихьтин мярекатар экъечӀна дидед чӀалал рахух лугьуз гьаразва. Амма чна садрани рикӀелай ракъурна кӀандач, гьар са кӀвалах гъиле кьадайла жуван хизандилай эгечӀна кӀанзавайди я. Къенин юкъуз заз ихтилатар акьалтӀарзава. Къе, гьелбетда, заз инал куь гурлу капарин ванцелди Россиядин писателрин союздиз кьабулнавай кьве лезги писатель ава, прозаикар язва, заз гьабурув къе удостоверенияр вахкуз кӀанзавай. Велибеков Рамазан Шахбазович. Рамазан муаллим. Ша чна вирида гурлу капаралди мубарак ийин. Чиз лагьайтӀа, гьелбетда, гзаф лезги писателри къисагъвилелди зегьмет чӀугвазвайди я ва эхиримжи йисарани датӀана зегьмет чӀугваз, агалкьунрихъ физвай инсанрикай, чахъ сакъалрикай сад, гьелбетда, Рамазан муаллим я. Сагърай, куьн саламат хьурай. Ша мад сеферда гурлу капар. Вадим Жамалдинов, Вадим халу. ТӀалабна квевайни. Яшамишрай лезги чӀал, сагърай куьн, къенин сувар мубаракрай квез. Магомед Саид Шихкаибов, Шхирхуьруьн юкьван школадин 11 лагьай классдин ученик, Дагъустандин шаиррин устаддиз шиирар кӀелунин конкурсдин призёр. Ада чаз Алирза Саидован «Лезги чӀал» шиир кӀелда. Чилин юкьвай вацӀ ая кӀам финалди, рикӀин къеняй ивидин там финалди, халкь кьве патал кьатӀ жедач, рикӀ кьве патахъ пад жедач. Сазни жедач Семина гъам хуьналди. Лезги мектеб Эминан сес авачир, лезги аял дидедин мез авачир, валлагь, чӀуру тегьер я. Дидед чиниз тфу гудай лезгияр, дустунизни агъу гудай лезгияр, зи ватанди хайи туш, я зи халкьди хвейи туш. Чаз машгьур я кьел фу гудай лезгияр. Агъасиев, гьи чӀал ви тур къалхан тир гъидайла Элшат набатдал, чал гъандал? Лезги чӀал тир, лезги чӀал, зи гъвечӀи ва чӀехи чӀал. ЧӀал раб яни, вучиз квахьна фирай ам? Мечек яни, вучиз чна кьирай ам? Вахт атанва рахадай, кьатӀ хьайи сим аквадай. ЧӀал инсан я, чӀал инсан я, къуй лезгийри хуьрай ам. Гаф гузва Миланова Жаклина Шарафутдиновна, старший научный сотрудник сектора родных языков Института Тахо-Годи. Докладдин тема я «Вопросы языка учебных пособий по лезгинскому языку и литературе». Буюр. Гьуьрметлу къенин мярекатдин иштиракчияр! Квез алукьзавай вири дуьньядин дидедин чӀалан ва итимрин ва суварин, дишегьлийрин сувар мубаракрай. Гьайиф хьи, кӀвалахдихъ галаз алакъалу яз Институт педагогикадин директор Альбина Сефербековна Аруховадивай командировкада хьуниз килигна хквез хьанач. Квез сагъвал, уьмуьрда бахтар, кӀвалахда еке агалкьунар ва дуьньяда ислягьвал хьурай. Дагъустан Республикада 272 общеобразовательный организацияда, яни 10 районда ва ирид шегьерда аялди лезги чӀал предмет хьиз чирзава. Вири лезги чӀал кӀелзавай аялрин кьадар Дагъустанда 42130 я. Сифтегьан классра 19508 аялди, юкьван классра 19592 аялди ва чӀехи классра, 11 классра 3030 аялди кӀелзава. 42130 аялдикай лезги чӀал 35 аялди чирзава. Яни 6000 аялди лезги чӀал чирзавач, абур русский как родной предмет чирзава. Республикада вири лезги чӀалан ва литературадин муаллимрин кьадар 414 я. Алатай йисарив гекъигайла, исятда муаллимри, лезги чӀалан муаллимри чпин кӀвалахда гузвай нетижаяр вири вини дережада авайбур я. Вучиз лагьайтӀа идалай вилик лезги чӀал ва лезги литература предмет вирида гузвай, яни школадин директорди гьам акатай муаллимдиз гузвай, гьам физкультурадин муаллимдиз, гьам физикадин, химиядиз, низ ставка, сятерин кьадар бес жезвачтӀа, гьадаз гузвай. Лезги чӀалан муаллимар чпин кӀвалахдин рекье исятда алай вахтунда кӀелнавай савадлу, еке тежриба авай муаллимар я. Идалай вилик школайра этнокультурадин направлениеда, яни хиляй, са шумуд предмет чирзавай: КТНД, культура, традиции народов Дагестана, история Дагестана, география Дагестана ва Дагъустандин литература. Дагъустандин литературадай аялар Дагъустандин шаиррин ва писателрин эсеррихъ галаз таниш жезвай, абурун чирвилер къачузвай. Гила лагьайтӀа, а предмет амач. А предметдин чкадал ФГОС-дин истемишунри са пуд-кьуд йис идалай вилик цӀийи предмет ачухнава, яни русский как родной, яни русский как хайи чӀал хьиз. Шегьеррин са бязи аялар гьа предметдиз физва. Гзаф диде-бубайриз чпиз а предметдикай хабар авачиз русский как родной предметдиз ракъурзава. А предметди урус халкьди чпин адетар, чпин сувар, чпин урус халкьдиз, диндиз талукь месэлаяр гьялзава. Куьне фикир ийимир хьи, чун урус чӀал чириз акси я лагьана. Ваъ, чна дидед чӀалан предметрилай гъейри амай предметар урус чӀалалди чирзава. Чун урус чӀалалди маса миллетрихъ галаз рахазва. Урус чӀал гзаф уьлквейра чирзава. Чна кьилин ва юкьван образование урус чӀалан куьмекдалди къачузва. Урус чӀал чи гьукуматдин государственный чӀал я, ам чи кьвед лагьай чӀал я. Гьадахъ галаз санал школайра предмет русский как родной предметдин чкадал Дагъустандин литература чирун лазим я. Я тахьайтӀа сятерин кьадар артухарун герек я. Сятерин кьадарикай лагьайтӀа, тӀимил хьанва. Абур общеобразовательный организациядин директорри хивез вегьенва. Идалай вилик учебный планда къалурнавайди сятерин кьадар гила вегьенва директорриз. Директорри сятерин кьадар жуьреба-жуьре гузва, сад хьиз гузвач. Са бязи школайра лезги чӀалаз гьафтеда 1 сят, муькуь школайра 3 сят чара авунва. ФГОС-дин истемишунри ФГОС-ди 3 сятинлай тӀимил тушиз истемишзава сятерин кьадар: 2 сят лезги чӀалай, 1 сят литературадай. Школайрин директоррилай школадин компонентдай сятерин кьадар артухардай ихтияр ава, амма са бязи директорри и кӀвалахдиз фикир гузвач. Школайра сифтегьан классра кӀелзавай аялриз лезги чӀал чизвач. Диде-бубаяр кӀвалера аялрихъ галаз лезги чӀалалди рахазвач. ИкӀ хьайила, чӀал йисандавай зайиф жезва. Алай вахтунда лезги чӀалан муаллимдиз школада тарс гун ва аялар савадлу авун патал пуд затӀ герек я. Ибур сятерин бес кьадар хьун, программаяр ва аялрин гъиле учебный пособияр хьун я. Идалай виник чна кӀелзавай ктабдиз ктаб лугьузва, яни учебник. Гила ада ФГОС-дин истемишунралди адакай учебный пособие хьана. Учебный пособиедихъ хьун лазим я пуд ктаб. Им са ктаб вуч классда кӀелзавай, методикадин меслятар ва рабочий тетрадар. Эхиримжи йисара школада лезги чӀалан тарсар гузвай муаллимриз ва кӀелзавай аялриз гьам шегьеррин, гьам хуьрерин школайра лап кьезил хьанва. Вучиз лагьайтӀа абурухъ сад лагьай классдилай башламишна вад лагьай классдал къведалди учебный пособийрин чирвилер къачудай мумкинвилер хьанва. Ругуд-кӀуьд классрин учебный пособияр акъудун патал издательство Просвещениеда аваз вад-ругуд йис я. Пулунин такьатар авачирвиляй абур акъудзавач. Амма и йикъара чаз шад жедай са хабар агакьна. Чи лезги халкьдин баркаллу хва, меценат Сулейман Керимова вичин патай спонсор яз Просвещение издательстводиз ругуд лагьай классдин учебный пособияр лезги чӀал, лезги литература ва сад лагьай классда прописар акъудун патал пулунин такьатар чара авунва. Алай вахтунда ругуд лагьай классдин учебный пособийрин авторри, редакторри, корректорри издательстводихъ галаз кӀвалахзава. КӀелунин йисан эхирдалди пособияр ва прописар аялрин гъиле жедайдак чна умуд кутазва. Амма гьайиф хьи, тираждин кьадар тӀимил я. Тираж 4743 лезги чӀалай, 4742 ктаб лезги литературадай. Ктабар гьар аялдал гьалт авун мумкин я. Ктабрин кьадар образованидин, илимдин министерстводи чпиз районрай ва шегьеррай вахканвай ошрай, яни отчётрай тайинарзавайди я. Гьа отчётриз килигна тираж акъудзава. Чна умуд кутазва, илимдин, образованидин министерстводи амай ирид, муьжуьд, кӀуьд лагьай классар патал учебный пособияр акъудун патал пулунин такьатар чара авун. И йикъара акъатна лезги словарь, лезги чӀаланни урус чӀалан словарь, адан авторар яз Букар Бекирович Талибов, Юзбекова Саимат Бейбалаевна ва Нариман Шамсудинович Абдулмуталибов. Амма гьарда вичин фикирар я, чун адан фикиррал рази туш. Заз гьадан автор Саимат Бейбалаевна Юзбековадин куьмекдалди кӀелиз кӀанзава, куьне ихтияр гайитӀа. Конференция тешкилнавайбуруз ва конференцияда иштиракзавайбуруз. Квез виридаз къенин хайи чӀалаз талукьарнавай мярекат ва мукьвара алукьзавай итимринни папарин суварар мубаракрай. Къуй гьар садаз чандин сагъвални рикӀин шадвал, кӀвалера берекат, хизанра шадвални гьуьрмет хьурай. Куьн рикӀе авай мурадар кьилиз акъатрай. Конференция тухунин кардани агалкьунар хьурай. Конференциядин иштиракчияр заз агъадихъ кхьенвай макъаладин мана-метлебдихъ галаз танишариз кӀанзава. Ам конференциядин программадихъ галаз алакъа тир месэладиз талукьнавайди я. 2022 лагьай йисуз лезги-урус гафарган чапдай акъатна. Им лезгийрин девирда кьвед лагьай сеферда акъатнавай гафарган я. Сад лагьай гафарган 1958 лагьай йисан вилик Мегьамед Гьажиеван ва Букар Бекирович Талибован кӀвачик акъатайди тир. Кьвед лагьай словарь пуд касди гьазурна. Сад лагьай пай винидихъ тӀвар кьунвай чи играми Талибова, муькуь кьве пайни, сад за, РАН-дин, Дагъустандин федеральный ахтармишунин научный центрдин кьилин къуллугъчи, филологиядин илимдин кандидат, чи район эгьли Юзбекова Саимат Бейбалаевна ва пуд лагьай паюнин ДГУ-дин доцент, филологиядин илимдин кандидат Абдулмуталибов Нариман Шамсудиновича. Зун гьакӀни словардин кьилин редакторни я. Словарь им гзаф зурба алакъун авай кар тирди, ам кхьизвай пешекар алимдиз хъсан чида. Адал гьикьван зегьмет чӀугуртӀани, ада кимивилер кумукьайтӀани, чпин уьмуьр словарар кхьиз акъатай зурба тӀвар-ван авай алимри кхьизва. Гьелбетда, чна кхьена кьилиз акъуднавай гафаргандикни кимивилер тахьана амукьдач. Гьавиляй чна гафарган туькӀуьрнавайбуру словардин сифте кьил тӀвар гана кьиле кӀелнавайбурун алаваяр, рехнеяр къалурун, гафаргандин ери хъсанарун, вири жуьредин теклифар разивилелди кьабулна лагьана ва абур а флан адресдиз ракъура лагьана кхьенва. И алатай хемис юкъуз Нумрадин «Лезги газет» чапдай акъатна. Анай зун «Гьайванрин духтур яни, тахьайтӀа духтур вуч гьайван яни?» тӀвар алай макъаладихъ галаз таниш хьана. Ам кхьейди Мансур Куьреви я. Макъаладин авторди и словардин кимивилерикай хсуси ва вичин фикирар лугьузва. Анжах ажайиб жедай кар я хьи, ада макъалада кхьенвай къайда масадан рикӀ тӀардай, намусдихъ хкӀидай, тӀвар къацӀуриз алахънавай тегьердинди я. Макъаладин эхирдалди са чими гаф жагъанач автордиз кхьидай. Макъаладин еке пай, заз гзафбуру лагьайвал, авторди вичихъ галаз фадлай гьуьжетра авай литератор тӀвар эцигнавай касдиз бахшнава. Вучиз зун ерли тийижиз ва заз ерли тийижир инсанди заз гьазурай словардикай ва за чӀугур зурба зегьметдикай авунвай акъажунар тухудай майдан? Автордиз ава ихтияр тийижирдаз суал гудай, меслят къачудай, авур кӀвалахдал наразивал къалурдай. Анжах субутсузвилин тахсирар кутадай ихтияр садазни авайди туш. ЧӀалахъ ва халкьдихъ рикӀ кудай инсандин хьтин къацӀай авачир ерли я дуьньяда, я словарда вичиз туькӀуьрнавай диб-делилар гъидалди, чапдиз гудалди заз гана кӀандай суалар ва я гьа гафарганда эхирдай редакторвилин рекьяй ганвай 21 макъала кӀелна кӀандай. Вучиз квен паталди лезгийри лугьудайвал, и касди квачир баладихъди кьил кутунва? Квачиз авачир, гьасятда гзаф виридаз малум фейк лугьудай делилар туькӀуьрнава. Макъалада кхьизва: гафаргандин Букар Бекировича гьазурай паюник алимди вичин кутур тавур са бязи гафар, месела, 17 лагьай гаф ганва, 17 гаф ганва, аник гьайван духтур лагьай гафни ква. Ам регьметдиз фейидалай кьулухъ кутунва. Себебни лагьайтӀа, чи лингвистдин тӀвар къацӀурун. Гьинай чир хьуй къалурнавай гафар Талибованди туширди? Вуна чи коллективда кӀвалахзавайни? Вун чи патав гвайни? А гафарган арадал гъидайла, вуч себеб я за гафаргандик ихьтин гафар кутадай? Талибов зи дидедин кӀвалера яшамиш хьайи кас я. А касдихъ галаз за институтда сифте кьилелай ам регьметдиз фидалди 40 йисав агакьна санал, лап гьуьрметлувилелди кӀвалахайди коллективдиз виридаз чизва. Гьар йисан рецензияр адан кӀвалахдиз кхьейди зун тир. За авур къейдер, кутур алакъаяр, хкудай кимивилер, тажрумайрин туькӀуьр хъувунар, ичӀи гафарин макъалаяр, давамар хъувун, гьамиша чухсагъул лагьана кьабулдай касди. Мана ачухардай лезги чӀалан словардин редакторвал адан тӀалабуниз килигна за авурди я. Заз яргъи тавуна лугьуз кӀанзава, «Лезги газетдин» редакцияда за, редактор Мегьамед Ибрагимовав, коллектив кӀватӀиз туна, абуруз вирибуруз Талибован субутардай чарчин ва электронный вариантдин делилар гъана къалурна. Амни 2013 лагьай йис я, адал кхьенвай вахт дегишариз жезвайди туш. Гьаник ква авторди кхьенвай «Гьайван духтурни» ва амай ада къалурнавай 17 гаф. Месэладин гъавурда вири акьуна, абуруз Талибов вичи кхьенвай гафарин иеси тирди акуна. И кар квез газетдин редактор Мегьамед Ибрагимова тестикьарда. Бес гила гьикӀ хьуй? Вуч паталди вуна зи тӀвар ацӀуриз алахъайтӀа? Гьуьрметлу Жаклина Шарфудиновна, тӀалабда регламент хуьн. Амма са кьве са ам я, са абзац. И кар квез редактор, бес гила гьикӀ хьуй, вуч паталди зи тӀвар ацӀуриз алахъайди тир? Рагьметдиз фейи куьне зурба къимет гайи алимдиз вуч лугьуз кӀанзава гила? Заз ерли квехъ галаз сюжет чӀугваз кӀандач. Зун виридаз ахъа кас я. Зи дидеди заз гьакӀ чирайди я. Хъсанвал авуна гьуьлуьзве. Лезгийриз месэла авайди я. Писвал тавуна, гьамни хъсанвал я. Хъсанвал жезвачтӀа, писвални ийимир. Макъалада кхьизва, хизан лугьудай гафунин чкадал литературадин чӀалан къайда лагьана хазан къалурнава, яни хизан ва хзан. Жюрияр са акьван дуьзбур туш лагьана. Ихьтин веревир куьне гьикӀ ийизватӀа заз чизвач. Гафарганда а гаф пуд къайдада ганва. Хизан, хазан ва хзан синонимар. Хазан сифтедай кхьинин себеб алфавитдин къайдада хуьн патал гуьгъуьна хзан, ахпа хизан. Заз куьн делиларни герек туш. Зун хайидалай кьулухъ зи сиве авай гаф хазан я. Яб акалайдай чухсагъул. Гаф гузва чна Шарифалиев Таштемир Шарифалиевич, собственный корреспондент «Лезги газет», главный редактор Ахтынской районной газеты «Цайи дуьнья». Докладдин тема я «Роль Гаджибекова в развитии лезгинского литературного языка». Ассаламу алейкум, гьуьрметлу юлдашар! Эвелимжи нубатда заз Ахцегь пата квез виридаз рикӀин сидкьидай мубаракиз кӀанзава къенин югъ и чими саламар. Гьар са организмдиз, якъин халкьдизни вичиз вич хуьдай тӀебии инстинктар, гьиссер ава. Герек вахтунда ада вичин арадай вичин тагьзиб хуьдай зурба ксар, архаяр, личностар акъудзава. Исятда вичикай ихтилат физвай Гьажибег Гьажибеговни гьа жергедин инсан я. Советрин девирда чинрин чӀалан, милли литературадин, илимдин бине кутур пагьливан. Ша чна лезгийрин зурба алим ва общественный деятель дидедиз хьайидалай инихъ 120 йис тамам хьунин юбилей къейдна. ЦӀи ада 1928 лагьай йисуз тешкилай «ЦӀийи дуьнья» газетдин 95 йис я. И вакъиадалаз алакъалу яз чна вичин вири къуват, бажарагъ эцигна, чанни къурбанд авуналди лезги кхьинар, литература аялдал гъайи, чи халкь яхарна, ам вири дуьньядиз машгьур авур къагьриман мад сеферда рикӀел хкизва. Къуй чир хьурай лезгийрин алай аямдин несилдиз, вичин вахтунда гьихьтин четин гьалара ва вуч себеб яз арадал атанатӀа къе чна сартух кваз такьазвай лезги кхьинар ва литературадин чӀал. Студент чӀавуз Сталинан, Ярославскийдин, Луначарскийдин, Орджоникидзедин ва компартиядинни государстводин маса деятелрин гъилик акатай, уьлкведин машгьур лингвистрин лекцияра чӀаланни чӀаларин илимдин рекьяй дерин чирвилер къачур Гьажибеган кьатӀунар чирвилеринни пешекарвилин дережа мадни хкаж жезва. Ада илимдин месэлайриз, иллаки милли чӀал, литература ва кхьинар ахтармишуниз, вилик тухуниз итиж ийизва. Вичин вилик латин гьарфарин бинедаллаз лезги алфавит, кхьинар арадал гъунин, милли газет-журнал тешкилунин къаст эцигзава. И мураддалди ватандиз хтана, дагълу хуьрерикай кваз фольклор кӀватӀзава, Етим Эминан, СтӀал Сулейманан ва маса шаиррин эсерар кхьизва, са фикирдал алай юлдашар жагъурзава. Гьажибег Гьажибегован еке агалкьунрикай сад, ада гьа макъамда, 1925 лагьай йисуз, меркездин са жеге вузра кӀелзавай лезги студентар яратмишунрин, чӀаланни литературадин месэлайрал желбна, илимдин яратмишунрин кружок тешкилна. Кеферпатан Кавказдин этнографиядин ва милли культурайрин комитетдин къвалав кардик кутур а кружокдик Юсуф Герейханов, Камалдин Гамзабеков, Мегьамед Исаков, Агьмед Таиров, Зиявдин Эфендиев, Шагьабудин Мейланов, Исамудин Урдуханов, Хасбулат Аскар Сарыджа, Сайфудин Шихалиев, Шагьбаз Шайдабегов, Гамил Муртазалиев, Салигь Мусаев ва масабур акатзавай. Милли алфавитдин проектдин гьакъиндай меслятар абуру Советрин Зурба Кавказовед, лингвист, филологиядин илимрин доктор, уьлкведин кхьинар авачир халкьариз алфавитар туькӀуьрдай профессор Жирковавай къачузвай. Лезги кружокдин 1925-26 лагьай йисарин кӀвалах акьван бегьерлуди тир хьи, адакай 1932 лагьай йисуз Москвада чапнавай литературадин энциклопедияда кхьенвай: Лезги кхьинрин тарихдин мадни са кар къейд авуна кӀанда, адан нетижа яз латиндин графикадин бинедаллаз лезги чӀалан практикадин алфавитдин проект галай брошюра чапна. ЭкӀ, лезгийрал кхьинрин ва литературадин официальный яз туьрк чӀал илитзавай гьа девирда гьукумдаррин хура акъвазна лезги графика, кхьинар арадал гъун, им чи халкьдин милли идентичность, яни вичин къадим чӀал, адетар, культура авайди гьиссун, аннамишун патал лап важиблу ва гьа са вахтунда текдиз бажармишиз тежер лап чӀехи месэла тир. Гьажибегов и кардин гъавурда хъсандиз авай ва гьавиляй ада мумкинвиликай менфят къачуналди кичӀеда хьана жуьръатна. ЧӀалан гьакъиндай Дагобкомдин къарардиз жаваб яз Гьажибегова «Ликвидация безграмотности или самообман» макъала кхьена раижзава. Месела, ана ихьтин фикир ава: инанмишвилди тестикьариз жеда, Дагъустанда советрин властдин иридисан къене къуватар, такьатар серфзаватӀани, лезгийрин арада савадсузвал тергунин нетижаяр чна гьиссзавач. Вучиз лагьайтӀа халкьдин савадсузвал тергунин кӀвалах ина лезги ва туьрк чӀалалди кьиле тухузва. Ихьтин шартӀара савадсузвал тергунин пунктар туьрк чӀал чирунин школайриз элкъвезва. Чи фикирдалди, ихьтин гьалдай экъечӀунин анжах са улам ава: СССР-дин вири халкьари ийизвайвал, халкьдин савадсузвал дидед чӀалалди тергун. Гьажибег Гьажибегова 1927 лагьай йисан августдиз Кьасумхуьре кьиле тухвай лезги шаиррин сифте конференциядик кьил кутуна. Халкьдин яратмишунар кӀватӀунин, чап авунин ва Кьиблепатан Дагъустандин литературадин къуватар сад авунин карда им важиблу сифте кам къачун хьана. Адан метлеблувал докладни конференциядин тешкилатчи тир Гьажибег Гьажибегова авуна. 1927 лагьай йисуз алимди Москвада лезги кружокдин членрин, студентрин такьатрихъ лезги шаиррин эсерар кӀватӀал гьазурна, чапдай акъудна. Къейдин, им типографиядин къайдада чапдай акъудай лезги чӀалан сифте ктаб я. КӀватӀалдин сифте гафуна кхьенва: ЧӀехи Октябрдин 10 йис тамам хьанвай вахтунда 200 агъзур касдикай ибарат лезги халкь хайи чӀалал кхьинар авачиз амукьзава. Чи са бязи ватанэгьлийри аксивал авуниз килиг тавуна, хсуси алфавит яратмишунин кар вилик фида. Чапдай акъуднавай «Лезги шаиррин шиирар» тӀвар алай кӀватӀал и рекьяй сифте тежриба я. Лезги шаиррин сифте ктаб акъатун, кхьизва литературовед Патимат Абакаровади, лезги кхьинар ва литература яратмишунин рекьяй лишанлу вакъиа хьана. КӀватӀалда гьатай эсерри лезги халкьдиз дидед чӀалал шииратдин лап хъсан яратмишунар авайди субутзава. Москвадин кружокдин член Зиявдин Эфендиева рикӀел хкиз хьайивал, лезгийрин кхьинрин бине алфавитдин гьакъиндай кружокрин членрин арадани гьар жуьре фикирар авай. Садбуру араб алфавит теклифзавай, вучиз лагьайтӀа лезгийрин арада араб кхьинрин таъсир екеди тир ва лезги шаиррин сифте кӀватӀални араб гьарфарин лезги чӀалалди акъуднавай. Амма 1920 лагьай йисарин эхирда мусурман диндиз, ругьанийриз акси таблигъат гегьеншунин и кар кьиле фенач. Масабуру лезги кхьинра туьрк графика хъсан тирди делилламишзавай. Амма Гьажибеков урус кхьинрин бинеда авай латиница, кириллица графикадал, яни алфавитдал кӀевиз акъвазна. 1927 лагьай йисан октябрдиз Компартиядин Дагобкомдин пленумдалди республикадин милли чӀаларин месэладиз килигна. Анал кьилин докладчик, Совнаркомдин председатель Жамалудин Коркмасова гуя компромиссдин къайдада пуд чӀалан теория теклифна. Яни дидед чӀал зегьметчи халкьдинди, туьрк чӀал тайифайрин арадин ва Мукьвал Востокдин уьлквейрихъ галаз алакъадинди ва урус чӀал Дагъустандин халкьарин арадинди ва социализм туькӀуьрунди яз кьабулин. Пленумдал вичин рахунар Гьажибекова ихьтин гафаралди куьтягьна: Чна кьетӀивилелди лагьана кӀанда хьи, чи халкьар социализм туькӀуьрунин шерик авун патал дидед чӀалар чарасуз я. 1938 лагьай йисуз «Яру Дагъустан» журналда чӀалан месэлайрин гьакъиндай гегьенш хьайи гьуьжетрани Гьажибегова туьрк чӀалан тереф хуьзвай А. Гьажиеван Нигилистдиз гьикьван имкарзава. Вичин халкьдин яратмишунар ва кинар макъала ада ихьтин гафаралди куьтягьзава: Поэт может быть только тогда полезен, когда он пишет на языке народных масс, а не на языке кучки интеллигентов. Лезгийрихъ чпин кинар хьана кӀанда тӀвар алай маса макъалада авторди лугьузва хьи, лезгийриз чпин кинар хьуниз аксибуру и месэла анжах чӀаланда кутаз гуьтӀуь ийизва, амма им культурный революциядин, школадин образованидин, савадсузвал терг авунин, халкьдин яратмишунар, милли литература ва театр арадал гъунин хьтин месэлайрихъ галаз алакъалу лап важиблуди я. Вири и месэлаяр кинар туькӀуьрунин чарасузвиляй акӀизва. 1928 лагьай йисуз Гьажибекова Дагъустандиз филологиядин илимрин дережа къачунвай жегьил алим, общественный деятель яз хквезва ва активнаказ Дагъустандин эдебиятдин, медениятдин уьмуьрдик экечӀзава. Гьеле лезги кинрин винел кӀвалахдайла, Гьажибековаз чизвай, адакай милли культура, образование хкаждай кар алай алат анжах халкьди ам гъавурда аваз кьабулайтӀа жеда. И мураддив агакьун патал инсанрин гегьенш къатарин арада таблигъат тухудай, малуматарни чирвилер гудай ва цӀийи кинар гьар йикъан тежрибада ишлемишиз жедай гужлу алат адаз хайи чӀалан милли газет яз аквазва. ИкӀ, лезги кинрин месэла кьилиз акъудна, ам сифте яз хайи чӀалал ЦӀийи дуьнья газет ва адан яратмишунрин десте тешкилунив эгечӀзава. Гьажибекован регьбервилик кваз сифте газетдин нумра 1928 лагьай йисан 21 лагьай июлдиз чапдай акъатна. И югъ чна лезгийрин милли прессадин сувар хьиз къейдун лазим я. Гьа са вахтунда алимди кьетӀен фикир школадин аялар патал дидед чӀаланни литературадин сифте ктабар ва илимдин гьар жуьре хилерай терминологиядин словарар туькӀуьруниз гузва. Етим Эминан бажарагъ ачухарзавай, СтӀал Сулейман Дагъустандин советрин литературада бине кутур зурба шаир тирди тестикьарзавай макъалаяр кхьизва. Абурун хкянавай эсерар кӀватӀал чапзава. Адетдин къармахана, Колхоз тӀвар алай пьесаяр теснифзавай мад. Жегьил, бажарагълу алимдин баркаллу кӀвалахар гьукумдарризни аквазвай ва лайихлу къимет гун яз ам республикадин илимринни ахтармишунрин институтдин директордин заместителвиле, чӀаларин сектордин заведующийвиле ва ахпа институтдин директорвиле тайинарна. Амма уьлкведа репрессийрин девир, гьайиф хьи, Гьажибег Гьажибеков патални лап чӀулавди хьана. 1937 лагьай йисан 17 лагьай сентябрдиз ам, гуя контрреволюциядин, троцкистский миллетчивилин тешкилатдин член я, къалп тахсир кутуналди, 30 йисан яшда аваз кьуна, адаз муьжуьд йисуз зегьметдин лагердин кар атӀана. Лезги халкь, адан кино, литературадин чӀал патал майдандиз экъечӀна чан эцигай жуьрэтлу алим 1941 лагьай йисан 5 лагьай январдиз Коми АССР-дин Печора посёлокдин дустагъда рецидивистри яна кьена. Гуьгъуьнай 1952 лагьай йисан майдиз ам тахсир квачиз килигна гьакьвиз ахкъудна. Алимдин тӀвар эбеди авун яз адан тӀварунихъ Ахцегьа майдан ва куьче гала. Пара кьадар сагърай, ялзан. ТӀалабда са тӀимил вахтунда яб кьун, чаз амай кьве доклад я. Абдулгамидов Низами Абдулгамидович, преподаватель Московского физико-технического института, чӀалан пешекар. Буюр. ЧӀалан пешекар лагьана, им лап зурба жуьреда лагьанва. Зун физикадин муаллим я. 43 йис я за Москва шегьерда кӀелиз, кӀвалахиз, жегьилриз физикадин тарсар гуз. ЯтӀани 43 йис Москва шегьерда хьанватӀани, къени заз бегьемдаказ урус чӀал чир хьанвач. ГьакӀ хьайила куьне ихтияр гайитӀа, са кьве келима лезги чӀалал лугьуда за. Инал рахазвай Мансур Куьреви, им зун яз акъатзава. За кхьейди макъала Лезги газетдиз, тӀвар макъаладин тир: Гьайванрин духтур яни, тахьайтӀа духтур вич гьайван я. Ихьтин тӀвар гунин себеб вуч тир лагьайла, себебдикай рахадалди, гьуьрметлу миресар, миресрин рушар. Квез за чиз са ихьтин гаф ван хьайиди я, шайтӀан труба лугьуз. Има зи девирда за мектеб куьтягьайла, захъ галаз кӀелай гадаяр Афгъандиз тухунай дяведиз, гьана гьабуруз сифте ван хьайиди, шайтӀан труба лугьуз. Им къуьнел эцигна, язва граната акъатзавай затӀ, гьам са патахъай труба, урус чӀалал гьакӀ турба лугьузва Афганистанда авайбуру, ада граната акъатзавай, гуьлле акъатзава лугьуз, гьам шейтӀан я лугьузва. ГьакӀ хьайила адаз лугьузва шейтӀан труба. Ихьтин кьве существительныйдикай хьанвай юкьва тире кхьена, къедалди лезги чӀалаз са гафни авач. Ава диде-буба, им са кьадар инсанрин къалурзава, дидени буба, ярар-дустар, мукьва-кьилияр. Амма са касдиз ганвай гаф къедалди са шейтӀан труба тир, гьана хтанвай лезгийриз чизвайди. Гила и ктабда тунва гьайван духтур лагьана гаф. Имни куьне лугьуда, им вуч гаф я лагьана. Заз чиз квез садрани ван хьанвай гаф туш. Има къенин йикъалди чна маларин духтур лугьузвай кас вуч тир? Гьадаз лагьанва гьайван духтур. И гьайван духтур лагьай вахтунда, им са лезги чӀалал авай са къайдани тушиз лагьайла, им урус чӀалалди скотина доктор. Има духтур вуч скотина яни, дакӀар скотинадикай духтур хьанвани. Гьа гаф тир за эцигнавай, зун гъавурда такьурла. Гьам лугьузва бес Талибова туькӀуьрнавай гаф я. Ам кьена 17-20 йис алатнава, гьада кӀвачиз янава. Гьада гьа гаф лугьуда лагьана, зун садрани чӀалахъ кьадач. Амма илимдин еке алим тир. Гьада лагьаналда. Бес за лугьузва, я жемятар, бес ихьтин гафар кхьидайла, халкьдин арада авачир са гафни, са халкьдин, са касдин чин тийидай гаф, бес има литературадин чӀалан норма я лагьана ина кхьидайла, фикир авун лазим тушни кьилин. Ихьтин словарь хьун лазим я, халкьдин арада авай, литературада авай гафар. Жува-жуваз туькӀуьрай гафар ина тун дуьз яни бес? За вунай гьа ихтилат тир. И чӀал чи уртах чӀал я. Има гьарда вичиз кӀандайвал элкъуьриз, гьарда вичиз кӀандайвал тумар агализ. Бес ибур жедай кӀвалахар яни? За гьана гъанва са 17 гаф, гьич халкьдин руьгьдизни хабар авачир кутунва. Ахпа кхьейдалай кьулухъ килигайла, вишелай артух гьатна заз гьана. ТуькӀуьриз сухнава и ктабдиз. И ктабдиз пуд автор ава. Талибовна ава, рагьметдиз фенвай 19 йисан вилик. Нариман Шамсудинович Абдулмуталибовна ава, и Юзбековани. Ибурукай кьве кас заз чидайбур я. Зурба пешекарар, чӀалан гъавурда авай, садрани зун чӀалахъ кьадач, гьа кьве касди ина ихьтин гафар твадай чпин разивал гана лагьана. Са ктаб мад рикӀел хкиз кӀанзава заз. 1966 лагьай йисуз акъатай тир Талибован, Гьажиеван гьа ихьтин словарь. Са пекиникай жилд авунвай словарь тир. Гьам зи дахди къачуна, виридалай гьуьрметлу чкадал алай тир кӀвале. Гьар герек хьайи вахтунда дахди килигдай тир гьадаз, куьмекчидивай хабар кьадайди хьиз им гьикӀ я лугьуз. Вахтар алатна дахди кьуьзуь хьана, исятда ам рагьметдиз фенва, гьа ктаб ирс яз заз амукьна, за гьам Москвадиз хутахна. Зазни герек хьайи вахтунда зун ахъайиз гьадаз килигзавайди я. Гьанани гъалатӀар ава жеди, амма абур гъалатӀар я, хатадай хьанвай. ЯтӀани ктабдихъ ихтибар ава зи. И ктабдихъ кьасухдай чӀуру гафар туькӀуьрнавай кутур вахтунда, идахъ зи ихтибар авач. Ида за са чка ахъайай вахтунда, садан зи кьилиз къвезвай фикир я: яраб им ни туькӀуьрнавай гаф ятӀа, им авай гаф яни, тахьайтӀа туькӀуьрнавай гаф яни. Тестикьарзава инал-инал экъечӀна докладар кӀелна, бес лезги хизанра хазан лугьузвайди я лугьуда. Хазан лугьудай кас лезгийрин арада са кас ава. ГьакӀ хьайила лезги халкь бахтлу кас я, бахтлу халкь, бахтлу халкь я. Са кас чидай, са касдиз чидай гаф и словарда тунва. Мад ахьтин халкьар авай туш, са касдиз чидай гаф словарда твазвай. ГьакӀ хьайила лезги халкь бахтлу халкь я. За са ихьтин теклиф ийиз кӀанзава. И ктабдик гьич тахьайтӀа са 100 гъалатӀ ваъ, кьасухдай кутунвай чӀуру гафар ква. Са кас арада гьахьна. Заз чиз, и ктабдиз ихтибар хкун патал, а гафарикай ктаб михьна, цӀийи кьилай ктаб акъуд хъувун кӀанда. Ша чна и ктаб михьи хъувуна цӀийи ктаб акъуд хъийин. И мектебда авай аялриз, муаллимриз ихтибар ийидай ктаб жедайвал. Къенин юкъуз им ихтибар ийиз жедай ктаб туш. Сагърай куьн. Сагърай, Низами Абдулгьамидович, зани са кьве баян лугьун, вучиз лагьайтӀа куьне зи тӀварни кьунва, зунни и ктабдихъ галаз алакъалу инсан я. Гьуьрметлу юлдашар, са пуд-кьуд декьикьа за куь фикир желбин. Сад лагьайди, хъсан хьана куьн атана, хъсан хьана куьне гафар лагьана. Чаз чухсагъул лугьуз кӀанзава куьне чӀугвазвай зегьмет, чи литература патал, эдебият патал, адаз гузвай къимет зурба я, зун рази я гзаф куьне кхьизвай гафарихъ галаз. Анал и ктаб, месела, куьне акъуднавай Етим Эминаз талукь яз цӀувай гуз тахьай цӀарар, заз гзаф бегенмиш я. Анал гьана авунвай веревирдер, ганвай баянар, гьана авунвай кьван ахтармишунар, гьанал чӀугунвай кьван зегьмет квез гьалал хьуй. И словардин патахъай за икӀ лугьун, вучиз лагьайтӀа зунни са автор я, са жерге гьарфар зал гун. Сад лагьайди, хизан кхьинал зунни рази туш, куьне анал къейднава макъалада. За и районда кӀвалахдайла редакцияда гьамиша чи Куьредин ярар ва чи Куьредин хабар газетда кхьизвай тир хизан, и авачиз. Ибуру кхьиз акурди адет тирвал, гила орфографиядин къайда язва и тун. За лагьайди тур, зунни рази я, амма орфографиядин къайда, орфография, ма ам чна кьабулнавай къайдаяр я. Ражидин муаллим, Ражидин Гьидаятович Гьайдаров, орфографиядин словардин автор, зурба алим, зурба пешекар, гьакӀ вуч кӀантӀа хьуй лагьана, гьар са гафуниз къимет тагана майдандиз акъудзавай тушир. Ам гзаф ихтият хуьдай кас тир, чӀехи зурба пешекар ятӀани. ГьикӀ ятӀани ана гьатнава и хизан, и кваз кхьин. Гила ина гьар жуьре гъавурда тежеда. Гьелбетда, къайдаяр авайди орфографиядин, кхьинин къайдаяр. Къайдаяр гила муаллимриз чизва орфоэпиядин. Гьамиша лугьузвайвал кхьин ийизвай туш. Гьа чи чӀалани авай хьтин къайдаяр, ну, мажгьул къачун чна, хейлин гафар авай хьтинбур. Чна лугьузвайвал, сивяй акъудзавайвал кхьизвач. Им ана акӀ хьанва. Амма редукциядин, яни зайиф хьунин себеб яз хизан кхьин чи абуруз, алимриз, шаирриз, и районда авай писателриз дуьз акуна, за ибуру тереф хвена. Зал гьалтайтӀа за хизан кхьида, са шейни авачиз. Им сад лагьайди. Кьвед лагьайди, гьелбетда, цӀийи гафар арадиз къвезвайди. Ни вуч лагьайтӀани. ЦӀийи гафар арадиз къвезвайди, халкьдиз бегенмиш хьайибур халкьди кьабулзавайди, гьабур гьатзавайди словарра. Квез чизва хьи, амма Далян, Ушакован словардани бегьем цӀийи гафар авайди, Достоевский туькӀуьрнава, Толстой туькӀуьрнава. Им къайда я, адет я. Амма и гафар илитун, гьелбетда, дуьз туш. Им и гаф я, ам тарихдай атанвай гаф я. Садазни чин тийиз ибур илитун дуьз туш. Эгер а гаф ишлемишна са шиирда, са гьикаяда, гьадакай гаф хьана, гьам вахтар хьана, гьам вири халкьди кьабулна, гьадакай гаф хьайитӀа, им маса месэла я, хьи вири халкьди кьабулнаваз хьайитӀа. И жигьетдай анал куьне лугьузвай зарияр, муькуьбур, тӀабур, зун, авайвал гьакӀ, зунни рази туш. Месела, хъсан гафар арадал къвен ийизва, анал Азиз Алема абурукай хкатзава хъсан гафар, чи словообразованидин къайдада туькӀуьрнавай гафар. Гьелбетда, инал къалурнавай гафарикай гзафбур авайбур туш, зун рази я квехъ галаз, авайбур туш. Са школа, адан гьи классдин ктаб тир чна акъуднавайди адахъ галаз, Куругъли муаллимдихъ галаз. Гьа акъатнавай ктабда бегьем гъалатӀар хьана. ГьикӀ ятӀани заз тӀимил кьван регъуьни жез жуван гъалатӀрикай, инсан ягъалмиш хьун мумкин я. Анал технический гъалатӀар жезва, гьарфар чӀуру жезва, гьам фикирдай хкатун, гьахьтин кӀвалахар хьанва, гила инсанар ягъалмиш жезвай. А ягъалмишвал хиве кьунни дуьз месэла я. И Хив райондин ЦӀийи ТӀуьрхуьре авайди муаллим, Сейфуллагь муаллим лугьуз. Ада Затарскийди, гзаф ихьтин зурба дережа авай инсан я, хъсан кьили кӀвалахзавай кас я, хъсан муаллимди я. Гьахьтин муаллимар чаз хьанвайтӀа гьар хуьре, бахтлу халкь тир чи халкь. Гьада зи патав атана, хейлин гъалатӀар и ктабдиз талукь яз вичин фикирар гъана. За авай гаф лагьайтӀа критикадиз чухсагъул лугьузва. Вучиз лагьайтӀа има за хкуьрнавач, за хкӀанвач. Заз лугьузва муаллим, бес ихьтин-ихьтин гъалатӀар хьанва. Гзафбурал за разивал къалурнава. Разивал къалурайбур вири муаллимрал, вири ктабар гьина аватӀа, вири школайрал агакьарна кӀанда, муаллимри хкуддайвал, туькӀуьр хъийидайвал, цӀийи издание жедайла, и гъалатӀар гьисаба кьадайвал. Жезвайди гъалатӀар. А куьне ганвай саки вири месэлаяр, анавай гафар, гафарихъ галаз зун рази я, месела, анал къачун чна бацӀ, бацӀ. Этимологиядиз фикир гайила, гьелбетда, чаз ава барцӀак лугьудай гаф. БарцӀак лугьудай гаф им жанавур, маса чӀалай кьабулнавай гафунихъ галаз алакъалу я, гьадан барцӀак жанавур этимология авазва. Амма чи халкьда ишлемиш жезвай гаф туш, барцӀ авазва гьина ятӀани. БарцӀак гамишдин шараг я, гьелбетда. Бе има эвфемизм лугьудай ам авайди, гьерекат авайди чӀала. Яни жанавурди вегьезвай шейиниз, гьадан гьам вегьин тавун патал, ихьтин философия авайди, чӀалаз вичин философия авайди. Гьадан гаф дегишарзава. Вучиз къвезвайди маса чӀаларай гафар жанавур? Са шаирди ишлемишзава, гьам бегенмиш жезва, гьам гьатзава чӀала, и халкьдихъ галаз алакъаяр жезва, гьа чӀал чир жезва, яни са шумуд себебар авайди. Гьа икӀ мумкин я хсуси гафар чӀалай акъатун. Гьабурун эвез яз маса чӀалай гафар кьабулун, гьа жанавур гьикӀ ятӀа. Лезгийриз хсуси гаф авачни? Ава. Акъатна чӀалай. Ну, чӀал ихьтин шей я ман, квез чизва, чӀални чан алай шей. Гафар къвезвайди я, гафар акъатзавайди я. Инсан гьикӀ я, инсан къвезвайди дуьньядиз вичин уьмуьр акуна, дуьньядилай физвайди. Гьа имани гьакӀ месэла я. ГьакӀ ина ихьтин, абур дуьз тушир кӀвалахар хьана кӀандач словарь. Словарь, словарь я, вири къайдадиз гъанвай месэлаяр я. Инал ганвай саки вири гафар зи фикирдални абур словарда хьана кӀанзавач. Мумкин я анал алай гьайван духтур, я тахьайтӀа дерзичи, мотористка. Ибур мумкин я Букар Бекировича кхьин, мумкин я кхьин. За атӀа жаваб гуз жедач, вучиз лагьайтӀа калька авайди ихьтин, амма, яни ихьтин къайдади чнани чи чӀалаз гъизвай къайда я. Ахпа и кьве гаф са чӀалан паяр тир, сад-садахъ галаз кӀана, арада дефис аваз цӀийи гаф хьун, им чи словообразованидин къайдани я. Яни и къайда цӀийи я, гзаф гафар арадал атанва чи словардиз фикир гайитӀа, гьа и къайдада. А муькуь гафар, анал алай гафар, абур чи чӀалахъ галаз кьан тийидай, авачир гафар я. Са низ ятӀани кӀан хьана лугьуз, словарда гафар тун дуьз туш. Хиве кьуна кӀанда, лагьана кӀанда. Ихьтин ихтилатар заз ихьтин баянар гуз кӀанзава, гьуьрметлу юлдашар. Инал чна лугьузва ман, атӀа чӀалар, и чӀалар, гьикьван чӀалар чи аялриз чир хьайитӀа, чун гьакьван девлетлу жеда инсан, инсандин къанажагъ зигьин. Вири чӀалар чир хьурай, азербайжан чӀални чир хьурай чи аялриз, урус чӀални чир хьурай, инглис чӀални чир хьурай, китай чӀални чир хьурай. Гьакьван инсандин къанажагъ зигьин артух жезвайди. Идазни чна кьез гана кӀандач, гьелбетда, чи чӀал хуьн патал чна вирида санал зегьмет чӀугуна кӀанда. Чухсагъул. Чухсагъул, Нариман Шамсудинович. Чаз, юлдашар, амайди са докладчик я. «Культура речи как база овладения нормами литературного языка», Ибрагимова Гулангире Гаджиевна, член Союза писателей России, поэтесса, заслуженный учитель Республики Дагестан. Буюр. Квез къенин дидед чӀаларин югъ мубаракрай. Квехъ куь уьмуьрда агалкьунар хьурай. Машгьур писатель ва духтур Антон Чехова лагьайвал, инсандихъ вири патарихъай гуьрчегвал хьана кӀанда. Неинки инсандихъ, и дуьньядал алай гьар са затӀунихъ, тӀебиатдихъ, инсандихъ, кӀвалахдихъ, чӀалахъни вичин культура, яни меденивал, гуьрчегвал хьун чарасуз я. ЧӀалан культура хуьн патал пуд лишан талукь я. Лугьузвай фикир, мана гьакъикъатдив кьадайди таб квачирди хьун. Рахун, гьакӀни кхьизвай затӀ михьи литературадин чӀалалди кьиле тухун. Лугьузвай ихтилат, кхьизвай затӀ стилистикадин истемишунрив кьадайди хьун. Гьам тарсара, гьам кӀвале диде-бубадихъ, вах-стхадихъ галаз рахадайла, гьам са низ ятӀа чар, арза, тӀалабун кхьидайла, чӀалан культурадин истемишунар вилив хуьн чарасуз я. ЧӀалан культура, рахунин къенивал, чӀалакай менфят къачунин лап важиблу тереф я. ЧӀалан дуьзвал, им чӀалан нормаяр хуьнилай аслу я. Гьам гаф лугьудайла, сивяй акъудунин, гьам грамматикадин, гьам стилистикадин рекьерайни дуьз ишлемишун лазим я. Амма дуьз лугьун, им дуьз рахунин, яни чӀалан культурадин сад лагьай цӀар я. Амма рахун ва кхьизвай затӀ михьи литературадин чӀалалди лугьуналди вири туькӀуьзвач. Лугьузвай фикир мана-метлебдин жигьетдайни гуьрчегдаказ, яб гузвай касдиз таъсир ийидай тегьерда, са гафар са шумуд чкадал тикрар тавуна лугьунни чарасуз я. Мадни лугьузвай фикир таб квачирди хьун хъсан я. Рахунра, кхьинра литературный чӀалан нормайралди кьабулнавай гаф амаз диалективизмаяр, жуван лезги гаф амаз маса чӀаларин гафарикай менфят къачунни кутугнавач. Идалай гъейри, адетдин рахунрани эдебсуз ва кубут келимайриз чка гунни кутугнавач. Ихьтин дуьшуьшар арадай акъудун лазим я. ЧӀалан михьивал, къенивал, культура хуьн — им са касдин кар туш. Им вири миллетдиз талукь умуми кар я. Гьар са культурный инсан неинки са вичин, гьакӀ вичив рахазвайбурун, къвалав гвайбурун чӀални хъсанарунин къайгъуда хьана кӀанда. Жуван ва я къвалав гвай инсанрин рахунрик герек авачир чиркин гафар, жуван чӀалан гафарин чкадал маса гафар, мисал яз, салам гунин чкадал привет, сагърай, ва я гьелелиг лугьунин чкадал пока, чао, ва икӀ вишералди маса гафар кутаз, чӀал харчи авун виже къведач. Аялар къугъвазвай ва рахазвай вахтундани абурун чӀал михьиди, чӀалан тӀалабунрив кьадайди хьун герек я. Заз са аварви дишегьлиди суьгьбет авурвал, абурун гьар са хуьруьхъ вичин кьетӀен чӀал ава. Са хуьруьн агьалияр рахадайла, къунши хуьруьн агьалияр гъавурда гьатзавач. Абур мукьва ийизвайди, абурун миллет сад ийизвайди чӀалан вири къайдаяр хвена ишлемишзавай литературадин чӀал я. Я са нугъатдин векилдини кьабулнавай литературадин чӀалан гафар дегишра лугьуз тӀалабунарни ийизвач. Чи чӀалахъни са шумуд нугъат аватӀани, чун вири миллет сад-кьве гаф квачиз, сад-садан гъавурда гьатзава. ЯтӀани литературадин чӀалан гаф амаз нугъатрин гафар ишлемишин лугьудайбур пара хьанва. Мисал яз, садбуру чаз мукьва чун вердиш тир гьам кӀвале, гьамни чаз школайра гьукумат, уьлкве гафарин чкадал девлет. Девлет гаф чаз агьвал яз чизва. Гафуникай хийир къачун лугьуз теклифзава. Чи халкь къадим, бинедилай вичин чӀал, ахпани вичин кӀел-кхьин авай халкь я. Чаз аялри чӀалан гафарикай дуьз къайдада менфят къачун тавурла, хъел къвезва. Бес чӀал вуч ятӀа, адан къайдаяр, кьетӀенвилер, тарих чизвай, чна чпелай чешне къачуна кӀанзавай алимри чӀалан культурадиз кьецӀ гузвайла вучин? И мукьвара зи гъиле са къиметлу ктаб гьатна. А ктабда ажайиб гафар акуна заз. Яшамиш жезва гафунин чкадал яша кхьенва. Эгер са ни ятӀани теклифдалди миш суффикс хуш туштӀа, анал чи лезги чӀалан уьмуьрзава гафуникай менфят къачунайтӀани жедай. Эгер чна вири гафарикай миш суффикс галудиз хьайитӀа, чаз вуч амукьзава: инан, беген, эвлен, къутар, алдат? Белки и гафарин гъавурда са вуж ятӀани акьада жеди, амма чун гъавурда гьатуниз четин я. Чи чӀала, Аллагьдиз шукур хьурай, вири герек гьарфар ава, абур чна тарсара аялризни чирзава. Б гьарф чи чӀала аваз-аваз, вучиз ахьтин вирида чирвал къачун патал акъуднавай ктабда Баку кхьин тавуна Паку вучиз кхьенватӀа? Бес им чӀал харчи авуниз рехъ гун жезвачни? Чи чӀала фадлай чна ишлемишзавай урус чӀалан гаф художественный ава, амма гила а гафуникай худуж хьанва. Урус чӀалай атанвай гаф авайвал кхьидай адет я. Эгер гила худуж хьанватӀа, амай гафарни ятӀа икӀ кхьин: бурж, кулхуз, сувхуз, нурхуз ва икӀ мад. Мадни а ктабдин гафарганда ганвай гардан кӀирун, тахсир хиве кьун яз ганва. Гардан кӀирун — им кьил агъузун, са низ ятӀани, са квез ятӀани муьтӀуьгъ хьун лагьай чӀал я. РикӀел хкин. Халкьдин камаллу хва Кьуьчхуьр Саида хандин вилик вичин гардан кӀирнач, яни ам хандиз муьтӀуьгъ хьанач. Я художникдизни чӀугвар лугьунни дуьз къвезвач. А гаф гьа художник яз туртӀа, лап хъсан я. Вучиз лагьайтӀа, чӀугвар лагьайла, шикил гаф галачиз хьайитӀа, ам вуж ятӀа чир хьун четин я. ПӀапӀрус чӀугвар кас яни, машиндиз пар чӀугвар кас яни ва икӀ мад. Хъуьтуьл лишан квай гафарни эгер а лишан эхирда аваз хьайитӀа, гаф падежриз дегиш хьайила, ам квахьзава, юкьва авай хъуьтуьл лишан гафара амукьзава вири падежра. Заз яргъияр ийиз кӀанзавач, жуван цӀараралди куьтягьиз кӀанзава. Чи бубайри, дидейри чӀал я тунвай аманат, бурж я хуьнуьхъ невейри, ам гьамиша саламат. Куьнни саламат хьурай чи чӀал. Залан Гаджиевна, чухсагъул, хъсан макъала я, хъсан фикирар я. Гьуьрметлу юлдашар, зал гъил къачу, са декьикьада за фикир я, ам хъийида. Инал куьне лагьай ихтилат ава, гафар гун словардин патахъай, ахкъуд хъийида. Инал чи муаллимар ацукьнава, маса райондин векилар ава. Буюр, словардихъ галаз таниш хьухь, юлдашар. Эгер куь фикирар, куь гъалатӀар квай чкаярни амазма чаз, жагъанва инал са шумуд гъалатӀ, зи пайинан за жагъанва. Аваз хьайитӀа, ахкъуд хъийидайди, це куь фикирар, це куь дуьзар хъийидай чкаяр. Им сад лагьайди. Кьвед лагьайди. Анал и суффиксри миш, ламиш, луз, суз, и суффиксри месэлаяр акъвазарна кӀанда, юлдашар, им жеда алимри лагьанвайди я. Ибур чи халкьди кьабулнавайбур я, маса чӀалай ятӀани. Чи чӀала бегьем суффиксар авайди, маса чӀалара кьабулнавай. Неинки ибур. ГьакӀ чи суффикс къачун чна, гам, куьм, атӀам. Ибур туна кӀанзавайди, ибур чагай акъудиз жедай туш, халкьди кьабулнавайди. Чагай халкьдивай илигиз жедай кӀвалахар туш ибур. Им сад лагьайди. Кьвед лагьайди, нугъатдин гафарин патахъай. Авай гаф лагьайтӀа, эгер зи фикир квез герек ятӀа, нугъатдин гафар словарда тунихъ галаз зун рази я. Амма нугъатдин гафар лугьуз, куьгьне лезги гафар лугьуз, чал илигзавай гафар тун, им кьабулдай кӀвалах туш, нарази жедай кӀвалах. Анал алай зарияр, бац, анал алай кирамар, муькуьбур, атӀабур гъизвай гафар, ам чи халкьдин гафар я лугьуз, чал илитӀун, им лап кьабул тийидай кӀвалахар я, дуьз кӀвалахар туш. Дуьз кӀвалахар туш. Эгер гьакъикъатда чаз ихьтин илимдин ахтармишунар ава, нугъатдин гафар авазва, са бязи чӀаларин атанвай, урус чӀалай кьабулнавай гафарин эвезар яз ишлемишзава, гьабур словарда гун, зи фикирдалди, хъсан месэла жеда, вариант яз. Ахпа гьа гаф чна ишлемишда халкьди, а муькуь маса чӀаларай кьабулнавай гаф са девирда ишлемишдач, са вариант акъатда. Ихьтин фикир лугьуз кӀанзава заз. ЧӀал гьакӀни херчи жезвайди, чӀал гьакӀни хирде жезвайди, чна гьуьжетар ийизва, чна сад-садаз манийвал гузва ихьтин кӀвалахралди. Ахпа аялар инал ацукьна лугьузва, и гаф ишлемишда, муькуь гаф ишлемишда, гьикӀ хьида, гьикӀ хьидач, арадал харчивал арадал къвезва, чӀалахъ жезвай кӀанивални, тӀебиатдин кӀанивални гьам зайиф жезва. Чухсагъул. Гьуьрметлу юлдашар, чи конференциядин докладрик мад са шумуд чи муаллимрин докладар ква. Квез чизва, адетдалди чи районда и конференция кьве юкъуз гьамиша тухузвайди чна, пакани Кьасумхуьруьн сад лагьай юкьван школада секционный пай и конференциядин фидайди я. Эвела тӀалабда чи амай докладчикривай чпин докладар, рахунар пака Кьасумхуьруьн сад лагьай школада секционный частьда рахун. Гьуьрметлу юлдашар, гила чун конференциядин виридалайни хъсан паюнив агакьнава. СтӀал Сулейманан райондин муниципальный райондин кьилин пишкешриз лайихлу хьана, тӀалабда Саид Мусиновичавай сегьнедиз экъечӀун. СтӀал Сулейманан райондин тӀварцӀин сятиниз лайихлу хьана Магомедов Гьамидуллагь Исмаилович, педагогикадин илимрин доктор, профессор, Дагъустан Республикадин лайихлу деятель. Ризванов Ризван Забитович, тарихчи, публицист. СтӀал Сулейманан райондин муниципальный райондин кьилин чухсагъулдин чарариз лайихлу хьана Ибрагимов Магомед Ибрагимович, «Лезги газетдин» кьилин редактор. Ферзилаева Мадина Шихзадаевна, 2023 лагьай йисан чӀалан виридалайни хъсан муаллим конкурсдин гъалибчи. Гьуьрметлубур, гила чна Агъа СтӀал Къазмайрин юкьван школадин сад лагьай классдин ученик Набиев Замираз гаф гуда. Ада чаз Седакъет Керимовадин Чун лекьер я шиир кӀелда. Буюр, чухва. Чун лекьер. Лекь лагьана дерт чӀавара, чаз парада, лекь лагьана чаз жувандал, чаз чарада. Чун лекьерив геригайди я, чӀевлер чин тийидай. Чаз лекьериз килигайди я, кьуьл хураваз фин тийидай. Чаз къуншидин лекь лагьана, дарни синел муг ийидай. Чаз дустунин лекь лагьана, цаву юкьвал руг ийидай. Лекь лагьана сада куьрез, сада чӀез, сада рашиз, сада течиз. И чӀалагъа лагьана чаз, цавар рам авур, я къузгъунин тӀвар гана чаз, иви кваз са зур, тӀиб лагьана чаз садани, вилерни кваз ичӀи-мичӀи, чаз садани рангар чӀулав, гьуьруьзда хабар чӀулав, пек лагьанач. Чаз садани кӀек лагьанач, вичел кару, такабурлу, ингье ажуз акур чӀавуз. Хур виликна кӀал акъудай, кьил виридалай вине кьадай, зайифбуруз уф я агъадай, лекь лагьана чаз вирида, кьакьан велед рам ийида. Дагъларини цаварини чун такурла гъам ийида, 12000 къузгъундилай викӀегь жеда лагьана чаз, лекь акурла чӀалагъани мичӀи жеда лагьана чаз, чун вуж ятӀа чир хьанани, я лезгияр, лекь гафунин хиялриз нур хьанани, я лезгияр. Чун дуьньядиз мад лекьериз атун герек, чи дустариз, чи душманриз чун лекьериз акван герек. Чилин винел чун гьар чӀавуз кьил вине аваз къекъвен герек, итимвилиз къекъвен герек, гьикӀ кӀеве гьакӀани, лап рекьидай бередани чун лекьериз рекьин герек. Пишкешар гун патал Мергьеметлувилин Умуд фондунин регьбер Велиев Савин Мирзоевичаз гаф гузва. Салам алейкум, гьуьрметлу юлдашар! За квез къенин вири дуьньядин дидед чӀалан йикъаз тайинарнавай мярекат Умуд фондунин къаюмвилин советдин регьбер, общественно-политический деятель, Дагъустан Республикадин Халкьдин Собраниедин депутат Имам Музамудинович Яралиеван ва гьакӀни жуван патай мубарак ийизва. Къуй квехъ сагъвилер ва еке агалкьунар хьурай. Малум тирвал, Умуд фондуни районда гьи мярекат физ хьайитӀани, гьана вичин лайихлу пай кутазва. И фейи вири конференцийра кьиле тухвай районда акъажунар, жуьреба-жуьре конкурсрин гъалибчийриз, призёрриз пулдин пишкешар ва грамотаяр гузва. Къени фондунай и рекьиз чара авунва 200 агъзур манат кьван пул. Чна хьайи мярекатрин гъалибчийриз ва призёрриз къе пишкешар гуда. Ферзилаева Мадина Шихзадаевна, Агъа СтӀалрин юкьван школадин дидед чӀаланни литературадин муаллим, 2023 лагьай йисан чӀалан виридалайни хъсан муаллим конкурсдин гъалибчи. Султанахмедова Тамила Музафудиновна, Вини СтӀалрин юкьван школадин виридалайни хъсан муаллим конкурсдин призёр. Гьажиева Нарима Зумрудиновна, Герейханован сад лагьай нумрадин юкьван школадин муаллим, виридалайни хъсан муаллим, конкурсдин призёр. Саферова Самая Салиховна, Агъа СтӀал Къазмайрин Чубарук аялрин бахчадин тербиячи, лезги чӀалан виридалайни хъсан тарс конкурсдин гъалибчи. Жигерова Жемиля Гаджимирзоевна, Эминхуьруьн юкьван школадин лезги чӀаланни литературадин муаллим, «Второе дыхание родным языкам» республикадин конкурсдин призёр. Шихрагимова Амина, Курхуьруьн сад лагьай нумрадин юкьван школадин ученица, «Второе дыхание родным языкам» республикадин конкурсдин гъалибчи. Жабраилова Зульфия, ЦӀийи хуьруьн юкьван школадин ирид лагьай классдин ученица, «Второе дыхание родным языкам» республиканский конкурсдин гъалибчи. Меликова Муминат, виридалайни хъсан Дагъустандин авторрин шиирар кӀелунин райондин конкурсдин гъалибчи. Казанбекова Суьрейя Шихмурадовна, Кьасумхуьруьн сад лагьай нумрадин юкьван школадин муаллим, Дагъустандин авторрин шиирар кӀелунин гъалибчи гьазурайдай. Кьулан СтӀалрин юкьван школадин коллективдиз дидед чӀалан йикъаз бахшнавай виридалай хъсан стенд гьазурайдай. Райондин аялрин музыкальный школадин хордиз виридалай хъсан лезги чӀалалди мани ягъунай. Гасанов Амир Ринатович, аялрин яратмишунрин кӀвалин тербиячи, «Мой родной край» конкурсдин гъалибчи. Рангимханова Радмила, райондин кьилин библиотекадин «Эминан гьарай» конкурсдин гъалибчи. Муратханова Милена, райондин кьилин библиотекадин «Эминан гьарай» конкурсдин призёр. Гаджиахмедова Наиля, Зизикрин Гасан Алкадарскийдин тӀварунихъ галай библиотекадин «Эминан гьарай» конкурсдин призёр. Ахмедпашаев Ахмедпаша Ферзилаевич, Расул Гамзатован «Хайи чӀал» шиирдин виридалайни хъсан таржумачивиляй. Шихнабиев Нажмудин Кадиевич, педагогикадин кӀвалахдин ветеран, писатель, виридалайни хъсан лезги чӀалалди халкьдин манийрин ктаб акъудунай. Ахмедханов Низами Игидалиевич, художник, хайи чӀаларин йикъаз гьазурвилер выставка тешкил авунай. Лезги чӀал мани тамамарда Дагъустан Республикадин лайихлу артист Амар Меликова. Гьуьрметлу юлдашар, конференциядин резолюция кӀелда Агъа СтӀал Къазмайрин юкьван школадин муаллим Фатахова Эльмира Загировнади. Буюр. Лезги чӀал хуьниз чируниз ва вилик тухунин талукьарна Сулейман-Стальский район муниципальный райондин Дагъустандин гьукуматдин университетдин филологиядин факультетдихъ галаз лезги литературный чӀал арадал атун ва вилик фин. Кьил гана кьиле тухвай илимдинни тежрибадин конференциядин къарар. Лезги чӀалан гафар аваз-аваз абурун чкадал цӀийи гафар арадал гъизва лугьуз, чи чӀал хирде ийиз алахъзавайбуруз рехъ тагун. Бязибуру СМИ-ра къарагъарзавай чӀалак жуьреба-жуьре цӀийивилер кутунин месэлаяр герек авачир, зиянлу гъалатӀ яз гьисабун. Дагъустандин гьукуматдин чӀаларикай сад тир лезги чӀалан эгьмият артухарун патал лезгияр яшамиш жезвай вири чкайра, иллаки райондин сергьятда лезгидалди рахан, вири мярекатар лезги чӀалалди тухун, адав гьамиша къадирлудаказ эгечӀун. Дидед чӀалан вири мярекатар пландик кутуна тухун. Дидед чӀалан мефтӀеда гьатун патал сифте нубатда хизанда рахаз гатӀунун. И месэлада иллаки дидейрин, дишегьлийрин везифаяр кьетӀен чкадал хьун лазим тирди тестикьарун. Аялрин бахчайра дидед чӀал чирунин кӀвалахдин ери хкажун ва тухузвай вири мярекатар лезги чӀалал тухуз алахъун. Аялривай михьидаказ дидед чӀалал рахун чӀехибуру, диде-бубайри, муаллимри истемишун, дидед чӀалал рахун вири хизанра адетдиз элкъуьрун. Мукьвал-мукьвал чӀалан ва медениятдин гьакъиндай аялрин, жаванрин, муаллимрин ва маса пешекаррин арада акъажунар кьиле тухун. Гъалиб хьайибуруз руьгь хкажун патал жуьреба-жуьре пишкешар тайинарун. Етим Эминан, СтӀал Сулейманан ва чи маса классикрин шиирар чир хьун еке дамахдин кар яз кьун. Куьредин хабарар газетдин чинра, чкадин телевидениедай ва райондин сайтра тестикьарнавай чи халкьдин календарда авай вакъияр къалурун. Хуьрерин советрин администрацийра, культурадин маканра, школайра абуруз талукьарнавай мярекатар тухун. Лезгийрин тарихдихъ галаз алакъа авай чкайрихъ игьтиятлувилелди гелкъуьн, гьанрай передачаяр гьазурун ва халкьдал агакьарун. Лезги газет, Куьредин хабарар газетрин, Самур, Кар, Дагъустандин дишегьли журналрин тиражар артухарун. Куьредин ярар журналда сифтени-сифте лезги чӀалаз талукьарнавай материалар гун. Чпи райондин тарихда хийирлу ва дерин гел тунвай инсанар раиж авун ва чешне яз къалурун. Чкадин телевидениедай ахлакьдин, руьгьдин кинояр ва тамашаяр къалурун, шит ва чи халкьдиз кутуг тавур манияр ва кьуьлер къадагъа авун. Факультативный жуьреда дидед чӀалан тарсар тухун къадагъа авун. Чухсагъул, чан сагъ. Чухсагъул. Инал, юлдашар, чна чи конференциядин пленарный часть акьалтӀарзава. Чна инал лагьайвал, пака Кьасумхуьруьн сад лагьай юкьван школада секционный часть фида. Квез вирибуруз чухсагъул, сагърай.